Pralabda Déwa. Swarga Pralabda Déwa. Kaja kauh madan Swarga Pralabda Déwa. Swargan soroh praktisi seni. Swargan soroh baliané dia, Ngut. Nah, né cang sing manakon né. Apa kena cang sing manakon, mapan swargan mangku, sing cang manakon, swargan balian, sing cang manakon, swargan jero, sing cang tepuk cang. Apa krana kéto mapan di mercapada jero jak mangku jani samuh, ya. Balian samuh, kén balian, kén jero, kén mangku, kén sadeg, kén pancung, kén sutri, jak saruh, konyang, mabrongkos, nangka, ya. Mangku dong beliu, ada mangku pura, pura sing lah, gitu. Bingung cang takon melem swarga, dija swargan ngawin cang kondén tu, manakon. Dija swargan mangku kondén takon itu mapan pang jelas malu status mangku né gitu. Ada cang ngene tunas cang dija swargan mangku, dija swargan soroh balian gitu. Pang jelas status mangku cara satuan cang busan pang jani mangku dong liu jani gitu. Kalau pang jelas gitu. Kéngkén ngomong-ngomong pemangku, kéngkén kegambaran pemangku. Kéto, kéto, orin mangku anyar pang sing melengok gén terus, kéto. Melengok kéngkén, kal ngantos, bendan dadi sultan, bendan dadi sultan, kéto. Pas. Pas, pas, apané sing tawang, kan? Berarti bersurvei. Kedija né. Oh, arité swargan prabina, swargan prabina suba. Swargan pemangku, swargan balian. Nah, mirib-mirib bang cang, nyén ja pageh nyalanang darma sadu, apa jani pageh-pageh nyalanang darma, nyalanang kesetiaan. Kasalba pageh, apa ja pageh, melem apa ja. Dawinan dasarné cinta. Tresna, tresna dasarné selalu cinta. Oh, ini ada kata-kata, kalau sudah cinta, taiku cing rasa coklat. Cinta dasar awin da nyalanang bakti malu-malu, kéngkén caran melem pang, yén melem mabakti ka sangah tu, pang ada rasa cinta, pang jak melem demen nepuk pelinggih, kan. Itu rasa cinta malu tu. Sedurung ngalih bakti, cinta malu dasarné. Kéngkén caran melem yén ka pelinggih, pang cara nepuk rindu asané dot ketemu ngajak tunang, pang kéto rasan melem di pelinggih. Tu dasar nak ngalih bakti. Tresna cinta malu dasarné. Nah, onyang mah dasar cinta. Da ja manusa, Ida Betara Siwa nu kaliput antuk semara. Betara Siwa, Betara Siwa nu kaliput antuk tresna, antuk cinta. Kaliput, kaliput dening tresna. Awinan mijil Betara Kala, mijil Sang Hyang Gana. Nyén ja kaliput antuk tresna, to dasar ngalih bakti, awinan cinta malu. Awinan cinta to patuh kén nak buduh. Cinta, cinta to patuh kén nak buduh. Bukti nak cinta to cara nak buduh, ya bisa di melem sedeng rindu kén kurenan, kén tunang. Ya bisa betara, betara bakat ajak ngorta. Di menang melem rindu kén tunang melem. Oh Tuhan, ku cinta dia. Aduh, betara ajak melem ngeramang cinta tu. Tu buktiné. Oh Tuhan, ku cinta dia. Gitu melem. Tu sing buktiné, buktiné. Kasalba nak cinta, itu ba melem yén melem ngalih déwa, ngalih Widi, tu anggo dasar cinta, malu anggo dasar kéngkén melem ka pura tangkil, kéngkén melem ka pura dalem, kéngkén melem ka pura désa, pang aba rasa demen. Rasa demen, rasa demen malu alih paling simalu tu, demen tu nglekadang tresna, nglekadang cinta. Suba lantas terus latih melem cinta tu. Ingetang cara satuan cang busan, mapan cinta tu bisa pegat. Pang sing terus pegat-pegat, awinang, yén nak nganten, pidan ya tresna. Maman cang ini, panak cang ini, mara ya nganten, urip cang kene. Pidan cinta, melekat cinta. Buktiné cintané melekat. Jeg menapa ja petang jam 3 enten jeg bisa mulih ngumah nganggén kedalung. Ento ulian bukti cinta, menapa ja petang, menapa ja ujan krebek keruk, jeg puuk, to bukti nak cinta. Nah, kéto dasarné malu. Cinta, cinta pang dadi bakti. Nah, suba lantas nganten, ubah cinta to pang dadi bakti. Dadiang bakti, dadiang bakti. Maksud pang dadi bakti, pang sing pegat-pegat. Sehidup semati. To anggo dasar yén ba melem ngaba semangat spirit nganten to rasa bakti to cinta ja kutang asal ba nganten. Kutang ba cinta to bakti anggo bakti, bakti. Awinan nganten to melem mapamit, dadua mapawarangan keros, mapan sing sekala gén nganten, niskala masih nganten. Oto awinan ada lekad manusané ngaba catur bekel. Catur bekel to suka duka lara kelawaning pati. Suka duka lara kelawaning pati. Utuh mempedum menghidup itu nawah besik. Besik koné raga bantu mengliak. Abesik, abesik gén bantu mengliak. Bén telu to kéweh. Kéweh, bén telu pun dibesekan kéweh. Suka. Suka nomor satu suka. Duka, ba kéweh. Lara biin nyangatin kéweh. Pati si duri mati. Telu bantu mengkéweh ingatan to. Di masan kén benang suka. Di benang cén nyalan suka. Masa suka, masa anak-anak sampai remaja. Keditu kan batas suka. Uli anak-anak, uli cenik, uli bayi, sing inget to uli bayi, uli anak-anak, raosan kanti maksimal yén hukum perkawinan 19 tahun. Oh, keditu kan artinya batas suka ke di umur 19 tahun. Keditu, keditu kan bersuka. Kawin 17 tahun, ulang tahun, ba. Artinya kencoban Sang Hyang Semara, artinya itu merasa cinta, merasa paling tua, merasa paling sakti, merasa paling lain, umur 17 tahun sampai 19 tahun. Umur suka, umur suka, umur liang, umur demen, ke di umur 19 tahun. Suud to 20 tahun ngemenék, ba suud suka duka. Buktiné suba melem nganten, ba melem panak melem, mantu melem. Ba kenén kén duka. Duka to kéweh idup dadi manusa, melah belingan, ajak mapréksa ke dokter, ngidam jam 12 soré ngalih rujak, coba pikir to. Jam 12 soré ngalih rujak, petang to. Itu ujian artiné, ujian saja ya tresna kén pianak. Kén tresna, ujian tresna. Belekad biin, belekad, belekad, asalnya belekad cucu. Itu biin tambah berat, biin. Nagih belin susu, nagih belin popok, biin ngalih apa dana ubat imunisasi apa ja sekluwing to, bu, berat, merat, merat gitu. Langsung ingat di prawedding kan, ingat di prawedding dah bawa kenyar-kenyir terus gitu. Di bawa ngelah panak, dan itu masa-masa duka. Duka, duka. Ah, mungkin batas duka, mantas duka to kasal lain cara cang, liwat kén duka to umur 40 yén cara jani. Mapan to masa-masa produktif. Itu lantas mapan masa ba kén kéweh, ngelah tanggung jawab, itu raga mausaha. Dharma, artha, kama, kama. Keinginan, ngalih harta, ngalih apa adané, paguna kayan idup, ngalih Sang Hyang Merta. Merta to rejeki. Awinan rejeki mabagi lantas dadi telu. Rejeki, rejeki. Telu, telu macam rejeki to. Nomor satu, rejeki yang dicari. Rejeki yang dicari, rejeki yang dicari. Nomor dua, rejeki yang diantarkan. Rejeki ya kalih atahné mulih rejeki. Nomor telu, rejeki yang telah disediakan. Sediané, sediané rejeki. Contoh rejeki yang dicari, mamuruh, gaé kasar. Itu rejeki yang dicari, itu. Semeng melem bangun, ngaba tambah, ngaba sekoh, ngaba linggis, ngaba regaji. To gaé-gaé kasar to ngemah piring. Termasuk dadi security secuan gitu. Security to tukang nyaga-nyaga di pos-pos to, keamanan to, to rezeki yang dicari to. Nganggo bayu kan, sing nganggo pikiran to. Nodok gitu, cara bedogol gitu. Nodok bayu kan to. Secuan tukang ngemah piring, to. Adan dong bos secuan. Gardener, jadi tukang kebun. Bahasané dong bos luung gitu. Lagi tukang kebun, tukang sampah, to. Gaéné ngadok nganggo bayu, gén to rezeki yang dicari, semangat dé, sanja mulih, semangat dé, gitu. Ngadok bayu gén sing nganggo kelebihan otak pikiran. Rezeki yang diantar dibuhi dengan kecerdasan pikiran. Memula melem séla, contohnya memula séla, kéngkén carané séla to rubah tesen pang dadi yang menarik. Diubah kemasannya, jin gula, goréng, apa belah ngepres, pang nyak yang menarik, dibuhi dengan kecerdasan dan skill, awinan keraos profesional. Kalau begitu ya, dah, melem kan rezeki. Yén bo seken-seken besik gén gaé, besik gén jemak. Yén bo seken, yén bo cinta, yén bo tresna. Tresna mengabdi melem gén skill itu, ya galih melem mulih. Ya dadi tukang ya melem. Kalau pang tukangnya saja ngadok kepintaran, kecerdasan, ya galih bo melem mulih. Dari rezeki yang dibuhi dengan kecerdasan. Contohnya dalang, itu rezeki yang pasti di atas diantarkan rezeki mulih. Dadi dalang, dadi dalang, dadi mangku, asin bo mimbuh to rezeki bayu yang diimbuhi ditambah dengan kecerdasan. Oh, dalang to, dalang. Kalau rinjang itu gimana, jak unyang di dalangnya. Pang rabi rezeki yang diantarin, kalau sing karuan, onyang apa karma gitu. Patuh madagang dong, patuh madagang. Kalau sing karuan masih ke pang patuh nak ramé mau belanja, kembali ke karma masing-masing. Nomor telu, rezeki yang disediakan melem bersedia né. Tekén penglingsir leluhur melem tegal carik tabungan emas pipis. To rezeki yang sudah disediakan melem tinggal mengolah. Win jang busan ngatuang. Takon iba malu apa peluas iba kapah-kapah di benang sugih ké. Apa ngranang jang sugih gitu. Ulian beneh pengabdian nak lingsir-lingsir. Nak pito-pito nak belog-belog. SD sing karuan tamat. Kalau tegal yang ngelah, carik yang ngelah. Melem modern hidup melem jani sarjana apa kan bisa jadi profesor. Ngidang melem jadi anak tua-tua né petani to ngidang nyediin tegal, nyediin carik. Ngidang melem. Di ngidang maling melem ke di ngontrak ngen bagat gitu. Kéngkén liwat bisa ke di ngadok. To, to muntu kan, oh, ada melem orang iban melem dua kan. Ngidang jam no tetap maju pikir nak lingsir-lingsir, bukti ini yang ngidang nyediin melem rezeki yang disediakan. Itu, itu. Nyén ortang situ, nah nyén jadi merasa itu ortang jang gitu. Betul. Awin jani melem ngraosang ke swarga. Awin swarga to nak aba di awak ngatut, di awak suci, kelekatan wi, suci kelawan ing campur. To swarga nak neraka to di awak melem apa didi, neraka masih di awak melem apa didi. Cerita melem selesai mati, mati kan bo pasti mati to. Mati, mati bo pasti to. Pasti jago nyangkal mati. Profesor, sulinggih, wiku, dalang, balian, dokter, oh, bo pasti kal mati. Jani, jani artinya sing nak makerang-kerang hidup gini. Itu tu, itu ya dan gitu nak makerang-kerang hidup gini. Mau mati bo pasti. Tapi nyo makerang-kerang hidup gini. Gelang gigis, ngalih ubat, artinya benyodot hidup, yang makerang-kerang hidup nih. Begitu ké. Nah, asal itu. Makerang-kerang hidup, awin ada tadi konsep hidup sehat, tadi mela pang dot berumur panjang, kan gitu. Tuh. Nah, tuh, cara satu ancam. Yamaloka, Yamaloka niwatin ngrodok kawah neraka. Durkala jogor maniking karepala. Wayu lulana pariatma. Oh. Dilak, titiang. Wayu lulana pariat inggih, titiang sampun sedia. Begawan Durkala, Jogor Manik. Sedia nyandak parwata preta atmane makadami suratma dewa ida panyarikan Yamaloka. Maka Wah. Abu, abu, bu, buluan sing. Abu, abu, bulan sing. Abu, abu, bubuh sing. Bubuh, bulu dawa, bulu dawa. Ah, baong lantang, baong lantang, kénten. Ayo, yo, ayo, ayo, yo, yo, yo. Sing, ayo, yo, ayo, yo, gek, sing, ayo, yo. Oh, iya, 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 iya. Ah, Ratu, Ratu. Palungguh I Ratu Sang Hyang, Sang Hyang, Hyang, Sang Hyang Subagia. Sing. Susu. Sing. Suratma. Oh, Palungguh Betara Sang Hyang Suratma, yugya, yugya. Ngesusu sumping. Ah, mamang ini dong. Ah, aku, ah, aku kuah sing. Aku kuku, ah, kuku bima. Ah, jamu to. Ah, kueh, aku nang atma. Oh, akéh atmané. Yugya. Abe céléng. Sing. Embe. Ah, be moli. Sing lengis to. Ah, be praya winaca. Oh, jagi kawacénin watek atmané makasami yugya, yugya. Ané cén atma, ama, ané cén atma macemplung sing, ané cén atma malinggeb sing, ané cén atma magoréng sing, malebok malawan tenekanang, kuah bakso, mailu orang kuah né, né kawah. Oh, kénten ané cén atma ané kal malablab, irika ring jambangan apiné camra gemuka, yugya, yugya. Oh, kénten mangkin, mangkin, dumun mangkin. Ratu purun titiang, boya titiang pramada ring pepadan singgih Paduka Betara. Dados titiang matur kidik manten niki itu. Ah, ulu, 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 apa to? Nah, puniki dados kiris puniki Ratu Betara mangkin. Hah, Hyang Betara berag urus engki. Sang dakti ya kiris pisan, dumun kan polih becik mangkin ya kiris. Apa kéngkénang, kéngkénang sing berag jani nalem mercapada uyak anu, uyak kopi. Sing uyak corona. Oke, enten napi hubungne corona sareng Betara kéngkénang kayang, kayang yang kéweh gumi corona. Ada sapunika to buung nang aturang pangodalan to. Karo buung aturang pangodal, dinyak aturang pangodal ni anu jak bedik kena jak ke pondok, bisa ke banten ini, ini kan banten. Sing merag-merag Betara to. Kayang, kayang Betara kéweh macan gumi corona to. Bedik-bedik. Nah, aturang bedik-bedik. Biune bulih, iya, biasa cara silik biune. Jaja goreng, jaja anu gerang itu. Tebih-tebih dari yang sekat. Ngemedik-ngemedik kena sul. Engkén sing ngemedik-ngemedik, ada pipis panjak-panjak manusa sing lah. Tuh, ba sing adil tuh. Tan adil sapunika kéngkén jani nak ka pura sing dadi to. Coba ci mikir to ka pura sing banget to. Betara dihalangi ka pura to, artiné boya ja tan dados kumda dadi ka pura kala dibatasi. To. Yén guguné. Manusa gugu siapa Tuhan gugu ciné. Bak ci mikir saja. Jangan bingung to dadi Betara saling manusa itu. Bukan itu benar. Punika itu ning ngrana. Kueh kunangat mueh kantuk. Magerudugan, matumpuk-tumpuk, matilih-tilih, matampih-tampih, tatmu. Wakulun daweg padang kabeh. Pengawasan kata. Ai, cara ketualan mek parab selikiran kanang ya maniloka. Pak, rauh sampun Ratu. Ring punapi pinggir Yamaloka. Pakulun Ratu, Betara Sang Hyang Yamadipun. Bulu dawet titiang, Ratu Betara titiang. Geger karna Ratu sampun makalokan mabiayokan prajurit Yamalokane micang niwakang dana hukuman ring para watek preta atma. Iya, iya, sang pretanira sang apa dateng? Atman sapa sira rauh niki, Ratu? Sami sampun kalintang rauh ring nampek. Katari. Mangan jali daweg pasang tabe, pakulun Paduka Betara. Sang Hyang Darma daweg pasang tabe. Kunang Sri Darma Sunu dateng. Oh. Kaki buyut Sri Darma Sunu erak pada mecikan kunang luhur. Kadiang paran wewus parab tekaki. Ni swarganira Sang Hyang Iswara, Brahma pada, Wisnu pada, Siwa pada. Kadiang apa? Dadia wus dateng marek ri pare Bapa Sang Hyang Yamadipata. Wajar. Ya. Nenen, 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 malu cicit cucu buyut bapa. Déwa Sang Darma Wangsa sakian. Ya. Nenen malu kaden. Tuh Déwa sampun polih. Polih kebebasan. Bebas si Déwa. Kapicayang nyelehin malancaran ring kuda jada swarga dini. Swarga pitu. Tegeh mungkin swarga pitu. Sapta loka. Suba ira telah bani Déwa malancar di swargane pepitu karaos sapta lokane. Menek uli swarga pitu, ada karaosane madan swargan para watek dewata nawa sanga. Ka di tengah di lambung swargane karaos Siwa pada. Ngemenek uli Siwa pada karaos amor ing acintya. Begitu.